On n'a qu'à se donner les mains pour qu'on se débarrasse de ces criminels, de ces délinquants-là qui ont pris un pays en otage, qui n'ont aucune idée, qui n'ont pas d'expérience pour diriger un pays, qui veulent se baser sur un système de maninkatisation du pouvoir pour mettre dans la tête de certains malinkés ignorants et idiots pour dire que le pouvoir les appartient. Et le pouvoir n'appartient à personne en République de Guinée. Le pouvoir appartient à tous les Guinéens. Je remercie infiniment, infiniment le grand frère Gassama Diaby. Il a dit à Mamadi Doumbouya, il disait comme ça, cette fois-ci-là, Mamadi Doumbouya n'a qu'à construire beaucoup de prisons, qu'il n'a qu'à creuser aussi beaucoup de tombeaux, qu'il n'a qu'à tuer beaucoup de Guinéens, les Guinéens ne vont jamais s'arrêter. Ce qui m'a touché même, il dit lui-même qu'il n'a pas peur. Même si Mamadi Doumbouya veut demain, ils n'ont qu'à venir l'arrêter. Et le combat continue. Comment c'est possible des délinquants vont venir prendre un pays en otage ? Aujourd'hui, vous avez vu la route à Dibré-Kalaban, non ? Refondation de l'État. Ils sont incapables même de bitumer une route de 10 kilomètres. Ils n'ont plus l'argent. Ɓe alaa mbuuɗi. Donc, chers Guinéens et Guinéennes, chers compatriotes, la manifestation qui va commencer demain, le 12 et le 13, tous les Guinéens n'ont qu'à se mobiliser partout en République de Guinée. Tout le monde, que ce soit Malinké, Peul, Soussou, le pouvoir de Doumbouya, c'est pas affaire de Malinké. Parce qu'aujourd'hui, si on arrive à faire les statistiques en République de Guinée, l'ethnie qui souffre plus, plus, plus aujourd'hui en République de Guinée, c'est l'ethnie malinké. Où les gens se débrouillaient dans les mines là-bas, Mamadi Doumbouya est venu, il a fermé tout. Où les Malinké partaient se débrouiller à trouver même 2 grammes d'or, 3 grammes d'or, ils vont vendre. Ils vont vendre les 2 grammes d'or ou 3 là. Ils vont commencer à s'occuper de leur papa, de leur maman, de leur enfant et de leur femme. Ce criminel de Paris, de l'Élysée, est venu maintenant. Il est venu bloquer tout ça là. Il est venu contre, c'est-à-dire son propre peuple qui n'a pas voté pour lui. Entre parenthèses, je veux parler de ce qui s'est passé à Kigali là, Rwanda. Et frères africains, panafricains ou panafricains, vous avez entendu que Paul Kagame a gagné que 19, 99 virgule je sais pas combien de pourcents. Les gens là pensent que les gens n'ont pas été à l'école. Rwanda fait combien de millions d'habitants ? Je pense que 20 ou 24 millions ou 18 millions ou 15 millions d'habitants. Parce que je n'ai pas regardé ça. Un pays qui n'atteint même pas 50 millions d'habitants ou 100 millions d'habitants. Comment ils vont proclamer des résultats ? Regardez, hein, j'ai dit l'école est trop bonne. Comment ils vont programmer, c'est-à-dire proclamer des résultats que Paul Kagame a gagné 99 virgule je sais pas combien pour cent ? On prend un exemple. Si c'est l'Inde ou la Chine, où il y a plus de 1 milliard 500 et quelques mille d'habitants, ou à l'Inde, 1 milliard 400 et quelques mille d'habitants, s'il y a des élections en Inde ou en Chine, ils vont donner, réclamer les résultats que, c'est-à-dire, ils ont voté pour le président chinois ou pour le président de l'Inde, 99 virgule 100 et quelques, 10% ou 20% là. On peut y croire. Mais un pays qui n'atteint même pas 50 millions d'habitants, résultat 99 virgule et quelques pourcents. Mais ne prenez pas des gens comme des analphabètes. Quand même, les gens ont été à l'école. Comment se fait-il que lui, ils vont réclamer qu'il a gagné 99 virgule et quelques pourcents ? C'est le même résultat d'Alassane Dramane Ouattara, non ? Même le résultat d'Alassane Dramane Ouattara. Ne prenez pas des gens comme des moutons. Les gens quand même sont partis à l'école. Même si que la, c'est-à-dire, beaucoup de pays africains de l'Afrique de l'Ouest là, la majorité, 95% sont des analphabètes, des illettrés qui n'ont pas été à l'école. Mais quand même, nous sommes en plein 21e siècle. Avec la technologie aujourd'hui, la globalisation mondiale aujourd'hui, toutes les personnes sont informées en temps réel. 99,20%. C'est-à-dire, non, l'Afrique, Afrique no yurmi. Afrique no yurmi. Donc, ça c'était entre parenthèses. On va s'occuper maintenant de la Guinée, le cas de la Guinée. Donc, FNDC, la société civile, tous les partis politiques là, et les Guinéens et Guinéennes là, que ce soit les docteurs, les quoi là, la banque quoi, Le problème de la Guinée, il faut qu'on se donne les mains. On va chercher à déloger ces criminels-là. Regardez un petit clan de 5 septembre qui va venir prendre un pays en otage. Eux, ça là, ça profite seulement à leur petit clan. Toutes les autres personnes sont en train de souffrir. L'armée républicaine, il est temps pour vous maintenant de réfléchir. Je vous ai dit, Mamadi Doumbouya n'est pas fait pour protéger un Malinké, ni un Soussou. Depuis que Doumbouya est venu au pouvoir, les Malinkés les plus importants dans l'armée que Doumbouya a assassinés aujourd'hui, on ne peut pas compter. On peut prendre l'exemple de Sadiba Koulibaly. Sadiba Koulibaly, avant ça aussi, il y a eu d'autres. Il y a eu d'autres encore qui étaient plus importants que Sadiba Koulibaly aussi, qui étaient proches de CNRD, de Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya les a tous éliminés, tous les Malinkés. Donc, affaire de Doumbouya, c'est pas affaire de Malinké. Mamadi Doumbouya, quand il parle d'affaire de Mandingue, pouvoir là, c'est archi faux. C'est un petit clan ethno-malinké, un petit clan ethno-malinké qui sont venus prendre un pays en otage, en mettant dans leur tête là, que c'est-à-dire les titres fonciers de pouvoir de la République de Guinée d'aujourd'hui là, ça appartient seulement à un petit clan malinké ethno. C'est ce qu'il faut enlever dans la tête des autres Malinkés là. Aujourd'hui, Dieu merci, Dieu merci, même les Kouyaté qui mentaient avant pour soutenir Mamadi Doumbouya, les Ousmane Kaba, les malhonnêtes, les cadres malhonnêtes de Mandingue là, qui soutenaient ce petit voyou criminel de l'élite de la France là, aujourd'hui eux-mêmes ils regrettent. Quand on les disait avant, tous leurs problèmes là, il fallait amener Cellou Dalein devant CRIEF et on va enfermer Cellou Dalein. Cellou Dalein sera disqualifié dans les élections présidentielles. Ils vont passer le pouvoir, c'est-à-dire à Kouyaté. Idi Amin, ils vont organiser les élections, ils vont prendre le pouvoir et mettre à Kouyaté. Kouyaté maintenant aujourd'hui, et le délinquant est venu au pouvoir, le délinquant a goûté les tapis rouges là, il ne veut même plus laisser. Voilà les karmas de Dieu. Eux, ils luttaient pour éliminer Cellou Dalein. En oubliant que Mamadi Doumbouya aussi, il n'a pas fait le coup d'État là pour affaire de démocratie en Guinée. C'est faux. Gabegie financière, la justice sera la boussole. Avant, les Guinéens ne se parlaient pas. Alain Foka, ni moi, ni un membre de CNRD ne sera candidat aux élections présidentielles, aux élections prochaines. Vous avez aujourd'hui, depuis là qu'ils n'arrivent pas à sortir leur constitution là, c'est parce qu'ils n'ont pas mis la main sur Cellou Dalein. Donc, mi haala non, le président Cellou Dalein, il se porte très bien. Il se porte très bien, le combat continue. Ma en tun jooni, gonga karamba, ma en tun Allah wallay. Donc, le combat continue, guerre on no yaarede seeɗa seeɗa, ma en tun Allah wallay. Toroɗen tun Allah ñande o ñande. Toroɗen waɗen duwaawu. Ñande o ñande moƴƴay. Sikkunooɓe laamu, ma on Cellou Dalein ƴetta pinka, ma darano Mamadi Doumbouya. No woodi ko ittata goɗɗo laamu, hara na pinka, hara na gere kadi. Si leydi fof yalti contre Mamadi Doumbouya jooni, comme ce qui s'est passé en Bangladesh, vous avez vu deux étudiants, deux étudiants à la tête de ce mouvement-là. Ils ont enlevé même la femme là. On a chassé la sorcière de 80 combien, 81 ans au pouvoir. L'armée voulait se planter au pouvoir. Les deux jeunes étudiants aussi ont dit non, il faut un intellectuel au pouvoir. Ils ont choisi l'intellectuel qui a eu le prix Nobel de quoi là. Il a été nommé comme président. Vous avez vu dans le gouvernement encore, les étudiants là ont été retenus dans le gouvernement. L'autre a 22 ans, l'autre, je ne sais pas, il a quel âge. C'est ce qu'il faut faire en Guinée. Mais en Guinée, avant, quand Mamadi Doumbouya est venu, le CNRD là, il voulait, c'est-à-dire manipuler certains Malinkés pour dire affaire de Peul, affaire de Peul, affaire de Peul. Dieu merci, depuis qu'ils ont vu, les Guinéens ont compris la vérité aujourd'hui. Personne ne veut voir Doumbouya. Aujourd'hui, les Malinkés détestent Mamadi Doumbouya plus que les Peuls, plus que les Soussous, plus que les forestiers. Mais quand il dit ça là, beaucoup vont dire que c'est faux. Wallahi, billahi, tallahi. Les Malinkés aujourd'hui, personne ne veut parler même de Mamadi Doumbouya. Oh, wallahi, billahi, tallahi. Aucun Malinké ne veut parler de Mamadi Doumbouya aujourd'hui. À plus forte raison même, sentir Mamadi Doumbouya qu'il veut devenir encore s'imposer au pouvoir. Depuis l'assassinat de Sadiba Koulibaly, ils ont l'assassiné dans la sauvagerie mentale, dans la sauvagerie, dans la bêterie même. Hein, des criminels comme ça, des délinquants sont venus assassiner. J'ai dit Sadiba Koulibaly, il s'est très mal comporté. J'ai dit il s'est très très mal comporté. Mais prendre le temps d'assassiner un haut cadre de l'armée guinéenne comme ça, là, j'ai dit humainement, Ça me fait mal. Physiquement, il ne me fait pas pitié. Mais humainement, en tant qu'un être humain, l'assassinat de Saliba Coulibaly m'a touché. D'abord, avant tout, d'abord, c'est un haut cadre de l'armée républicaine. Mais comme ils ont pris le système d'affaires de maninkatiser le pouvoir, et soi-disant, c'est les Malinkés qui sont au pouvoir là. Ils ont lavé le cerveau de Saliba Coulibaly, lui qui a suivi des grandes formations internationales, où Alpha Condé avait financé aussi de l'argent pour lui, hein, financé de l'argent pour lui en tant qu'un cadre de l'armée républicaine. Lui, il est parti faire les formations là, jusqu'aux États-Unis là-bas. Il a étudié le code déontologie de l'armée là-bas. Un militaire doit être républicain, un militaire doit être honnête envers sa population. Mais comme Doumbouya est venu les prendre, vous avez vu, c'est-à-dire le travail de Dieu. La même façon que Saliba Coulibaly s'est présenté chez Cellou Dalein, le président Cellou Dalein, c'est la même façon encore, ils sont partis chez lui. La même façon qu'ils avaient refusé les huissiers de la justice, c'est-à-dire cumplir je sais pas quoi là, c'est la même façon aussi qui s'est passé chez lui. Tout ce qui se fait, que tu fais sur cette terre-là, il faut penser que le pouvoir, c'est un temps. Le pouvoir a des limites. L'économie aussi a des limites. Donc, Saliba Coulibaly pensait que quand ils vont aller humilier Cellou Dalein là, ah, ils sont contents. Vous avez vu le jour où il était devant chez Cellou là-bas, avec les Bala Samoura. Vous avez vu comment il rentrait avec les téléphones portables. Quelle honte. Tout votre problème en République de Guinée, c'est Cellou Dalein. Cellou Dalein n'a qu'à rentrer en Guinée. Pourquoi vous ne parlez pas de Sidya Touré ? Sidya Touré, aujourd'hui, il est en Côte d'Ivoire là-bas. Il parle plus de la politique parce qu'il est en train de diriger, c'est-à-dire, il est en train de gérer l'argent de Mamadi Doumbouya en Côte d'Ivoire là-bas. Sidya Touré en Côte d'Ivoire, il est en train de gérer l'argent de Mamadi Doumbouya. On est au courant de tout. C'est pour cela que Sidya ne parle même plus de la politique guinéenne maintenant. Il est bien, il est riche maintenant. Non seulement il est à côté d'Alassane Dramane Ouattara, il est en train de gérer aussi l'argent de la Guinée que Mamadi Doumbouya a volé, il a amené en Côte d'Ivoire là-bas. On a tous les dossiers, on n'est pas pressé. Ko ɗun yi'oton Sidi alaa wolgol fii politique la Guinée hannde kadi. Mamadi Doumbouya mbuuɗi ko wujji, ɗii cuuɗi ko Mamadi Doumbouya woni e darnugol Côte d'Ivoire fof. Côte d'Ivoire fof. Finance e comptabilité on fof ko Sidi woni e gérude ɗun Côte d'Ivoire. Ko ɗun Sidi alaa wolgol fii laamu hannde kadi. A wolay fii laamu goɗɗun ɓe na ko Cellou Dalein, Cellou Dalein. Cellou doit rentrer en Guinée. Cellou doit faire ça là. Cellou doit faire ça là. Cellou doit faire ça là. Tous leurs problèmes, c'est Alhaji Cellou Dalein. Mais l'homme que vous êtes en train de rejeter, détester comme ça là, Dieu, Allah le Tout-Puissant va faire son combat. Cette fois-ci là, vous allez voir. Cette fois-ci là, 2010 ne sera pas 2015. 2015 ne sera pas 2020. Cette fois-ci là, ko ɗee kappeeje hooli woo, ko en prêt en waɗay net. Ko en prêt en waɗay net ɗee kappeeje ko faalaa kon hikka. Y a pas de recul. Recul alaa hikka. Maa Cellou laamo e hoore respect. So laamotaako e hoore respect kadi, ko watta kon fof en immoto wakkiloɗen. Ɓati ɗun ɗoo laaɓani aduna law fof, ngayngu ko contre leñol pullo ɓe mani koye kappe woy woni. On yi'i ɗoo nde ñande, je me suis attaqué à Souleymane Condé là. Les petits groupes de kappe là. Souleymane Condé ɓati, je me suis attaqué à lui. On yi'i o yalti kisan o waɗi vidéo goo, o change hunduko makko kon. Non, Cellou Dalein ko tagaɗo, e ɗum anni ɗo. E ko ɓe woni waɗde ni, ɓe anndi si ɓe organise élection ko Cellou Dalein o ɗum annoto. Yo sukkude koye kappe oy to so koye alaa hakkil. Yo sukkude koye kappe oy to so koye ara koye waɗugol communication ka réseaux sociaux ɗo. Yo sukkude ko ɓe wolata kon ko ɓe komooɓe. Ɓe anndaa ko ɓe woni wolde kon. Ɓe anndaa ko ɓe woni wolde kon ko ɓe komooɓe. Min ni on, koye kappe woy no woniri woo, maninka no woniri woo fii laamu. Hay si ko Mamadi Doumbouya wari 5 millions de Guinéens, ɓe innay Mamadi Doumbouya no ɓurani ɓe leñol pullo. Hombo kadi Cellou Dalein e laamu. Mi wolani on ɗum haa mi ronki. Mi woli, mi wolitike, mi woli, mi wolitike, on alaa hoolaade. On yi'i Madick Sans Frontières ko yaltunoo ɗoo. Wo kanko, himo suteni Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya no wela mo ɓuri hay ben makko. Alaa ko Mamadi Doumbouya waɗanaali mo. Souleymane Condé kadi, o innayno ɗoo wa Cellou Dalein alaa la Guinée. C'est un homme religieux, c'est un homme qui croit à Dieu, c'est un homme honnête. Ko on yaltata ɗoo nde ñande, yalta haala ɗoo, haala woy birdi birdi. Mi yalti ɗoo, mi attaque kappe woy to so, mi nangi kappe on kun tun, o yalti, o change sekko makko kon. O ɗuminata onon fulɓe waɗooɓe communication ɗoo. Kala yalti ɗoo attaque ɗoo, sellu intellectuellement o, ko en yaltu laavon on tigi, peeñanon mo haa o peeñitoo, laɓɓinon mo haa o laaɓa. O inni o woli ɗum tun, o yahi o jooɗike, o jentike vidéo jandi. O yi o yaltiki san, o woli, o sansi haala kan. Yo sikkude na accanere, yo sikkude ɓe anndaa ko ɓe watta e communication ka réseaux sociaux. Si ɓe yalti ɗo ɓe woli, haray ɓe anndi fof ko ɓe woni e wolde kon. Iɓe anndi piiji ɗin fof ko ɓe woni e wolde kon. Mais ils font semblant. Ɓe faaminkino tun ɗum hiɓe hiɗi leñol pullo. Ɓe hiɗataa on haa ñande mayɗo fii laamu. Ɗum na hannde fuɗɗi ko gila 1958. Fii leñol pullo e laamu. Ndaare ɗo, Mamadi Doumbouya laamike. O yahi o sansi nde aéroport ne, wo ko Sékou Touré ka. O ƴetti e ɓeyngu Sékou Touré, Andrea. O yahi o jonniti mo galle ɗen. O jonni mo pick-up je ɗiɗi, kese pour sortie d'usine. O himo yoɓay de on fewndo ɗo, on ƴettay 50 millions de francs guinéens lewru o lewru. Na ɗo kadi wo ɗee ɗo balɗe kadi wo ɓe inni kadi wo Diallo Telli. Ɓen bolo e famille Diallo Telli on o yaltu ka galle maɓɓe o ko domaine de l'État. Ɗum fof kadi o korali on hakkil onon fulɓe. Ɗum han jooni on o korali on hakkil. Hakkunde mon e Allah. O ƴetti galle ɓeyngu Sékou Touré e o jonniti. O jonni mo otooje. Lansana Conté ɓe waɗanaali ɗum Lansana Conté. Ka. Diallo Telli, est-ce que Diallo Telli laamino Lagine? Diallo Telli hari ko président. Jooni ko Diallo Telli ko monini ɓe haa ɓe monike. On faami? Jooni ko ɓe yaw kadi ɓe raɗo Diallo Telli ka galle maɓɓe. Galle Diallo Telli wo ko domaine de l'État. Goɗɗo non nde no wola ɗum haray pullo e hakka koy no ka réseaux sociaux ɗo ko faamata politique. Annda ko wola. Et puis, lan arde wolana on, pullo goo no Allemagne ɗo. Madani lan vocal ji ɗo. Emo jentaade lan ni goy lan anndi ñande o ñande o jentoto réseau, e ko mo wolata kon ka réseaux sociaux. Ko an goy addanɗo lan ɗi vocal ji Allemagne. Ko wolanɗaa lan ko, mi an wolante woni. Ta addanan vocal ina yo mi terto Ousmane Gawal. Sa waɗi ɗum mi wola e minna e Ousmane Gawal e kolooje makko. An si ko an son alaa hakkil, son mijitotaako. Usmaanu Gawal e nden waasere neydi ka Alla okki e nder makko kon, o ara o attakagol goɗɗo ñamminɗo mo. Leñol pullo heccuɗo mo, naadu mo e parti politique, jonni mo innde. On ara e attakugol on, an addana lan vocal ɗo, wo e maccu attakugol on. Awa kolooje Usmaanu Gawal, ɓottere makko kadi 40 000 fois. Ñande arɗa ɗum o wola, o mi naata e kadi e nder Usmaanu Gawal ɗo. Ta addana sifa ɗin vocal ji hannde kadi on terto Ousmane Gawal. Kere Ousmane Gawal ko bemma. Ousmane Gawal ko bemma. Ousmane Gawal na wasere neydi ko Alla okki e nder makko. Himo duwa yawagol leñol e Cellou Dalein. O yimani ka ɓen ɗo fof, accuto ɓe ngu laamu, RPG Arc-en-Ciel. O yimani ka jego no ara ɗo attaque ɗo ancien ministre ji Alpha Condé. Ma yenna ɓe, na kamɓe wondi e Mamadi Doumbouya. Ta addana sifa ɗin vocal ji fof. Ñande addanɗa lan sifa ɗin vocal ji o mi bloquete. Ko an inata lan yo mi terto Ousmane Gawal. Ka ko Ousmane Gawal yumma mbuuɗi yaari inna lan ka WhatsApp an yo mi terto Ousmane Gawal. Ousmane Gawal na bareeru huɗaandu. Bila koro unni. Immotoɗo yawo leñol pullo. Ñamminɗo mo, ñamminɗo mo, looti mo, soki lootuɗo bunna, ɓe looti bunnaaru makko ndu UFDG, haa yoni kon arata ina lan ɗo yo mi terto mo. Fulɓe ɓen annda politique, honɗum men attaquanta Ousmane Gawal? Ousmane Gawal ko tagaaɗo, mo duwa argol inna ka WhatsApp an. Ta addana hannde kadi sifa ɗin message ji. Jamais de la vie. Si Ousmane Gawal woni on yoɓugol, yo mi accu attaquagol, men attaquay mo haa ñande o maayi. Et puis kadi mi haalana mo kadi ko teddungal makko, Doumbouya narde kadi change gouvernement. On yiyay jooni Ousmane Gawal mo hooli ɗon o. Doumbouya no arde changegol gouvernement kadi. Téléchargement du nouveau gouvernement encore. On yiyay jooni on tumasi. On yiyay jooni bilakoro mon ko honto yarirta. So aroy dogo e France ɗo kadi, si men fotti e makko, men helay kolooje makko ɗen ka métro je kadi Paris. N'importe quoi. Si ko bemma Ousmane won Gawal wonno yawagol ni, a wolay ɗum hakkunde ma Allah. Ousmane Gawal no waawi yawagol Cellou Dalein ni. Cellou Dalein ko goreejo makko. Cellou Dalein na ñammi mo ɗo haa yoni. Ko honɗum woni ɗum? Ta addana hannde kadi sifa ɗin vocal ji. Ah, avocat noir, e yandi yan fof no ndaare. Min mi jeeja e gooto e ndaaran ka réseaux sociaux. Je n'ai jamais prié goɗɗo yo ndaaran ka réseaux sociaux. Jamais de la vie. Même si mudditi live jandi hara ko marɓe hakkil. 50 personnes. Marɓe hakkil, ngaandi. Hiɗuɓe leñol mum, si ɓen ndaari la, moi, ça me suffit largement. Mi ɗaɓata 1000, 3000, quatre personnes e ndaaran. Ça me lance au pôle Nord. Yo sikkude min ko marata ɗo ka réseaux sociaux ko fii mbuuɗi. Na fii mbuuɗi addata lan ka réseaux sociaux ɗon hola. Jamais de la vie. Goɗɗo alaa lan finance ude ɗo. Goɗɗo alaa lan finansude e réseaux sociaux ɗo fii yo mi défendu leñol pullo, yo mi défendu leñol e Cellou Dalein. Non, ko conviction personnelle, ko ngayngu e yawore ko ɓe woni e waɗde Cellou e leñol fulɓe kon. Ɓe fulɓe ko wara ka l'axe ɗo gila 2010, en inata 58. Gila 2010 Alpha Condé ari ngu laamu ɗo haa jooni, onon ɗum alaa on muusude. Ɗum sunnata on no fulɓe warirtee ni. Ko an arata na inala en terto Ousmane Gawal, Ousmane Gawal ko ben ma, ko kaaw ma, ko yaaye ma. Ko woni waɗde Cellou Dalein ko yawani Cellou Dalein, ɗum no ɓura ma an ko maninkaaɓe yoɓata mo ɗo, ƴawa ɗo, yawagol président Cellou Dalein. Awa koloojo Ousmane Gawal, 40 000 fois. Innu mo minni mo ko laccol makko kadi. Donc, onon wonɓe lan ndaarude fanɓe am ɓe, on yaafoto lan. Mi moni woni ko fii ɗum mi woni e yennugol. Ndaare yimɓe no ara ɗo inna lan on terto Ousmane Gawal. Mi terto mo fii on ɗum. Donc, min woni e attaquegol mo ko ɗon no sunnude mo. Ko woni e yawaade leñol pullo kon alaa yiɗe ɗum. Ko woni e waɗde leñol pullo kon alaa yiɗe ɗum. Ñande goo non hara goɗɗo e mon yaltoyaali ɗo inna, "Ah, accee waɗugol mo ɗum." E miijitee ko wono waɗde kon fewndo ɗon. On alaa waajaade mo. Alhaji Alseni Dalaba, Haali Kulal. Hay gooto e maɓɓe alaa noddugol Ousmane Gawal, waajoo mo. Accu waɗugol ko wonɗaa waɗde kon leñol pullo. Accu waɗugol ko wonɗaa waɗde Cellou Dalein. Ko Cellou Dalein woni goreejo makko. Cellou Dalein ko goreejo Ousmane Gawal. Cellou Dalein, o ya Ousmane Gawal, iya, o yaali mo mesure to e nder Lagine fof sinaa Cellou Dalein. Cellou Dalein ko goreejo makko. Bandiru huɗaandu ɓe ñammini haa ɗumani, looti mo boɓi ɗin haa laaɓi, jooni o alaa ka o buwa sinaa e hoore UFDG. Ko on arata inna lan ɗo mi terto Ousmane Gawal. Ousmane Gawal ko honɗum ma? Awa min lan anndi Ousmane Gawal ɓuru ma. Ousmane Gawal ko délinquant. Ko rawaandu laaɓundu pos, bilakoro laaɓu kun pos Ousmane Gawal. Criminel un. Bandit bilakoro un. Kun alaa dignité. Ousmane Gawal ko tagaaɗo. Tagaaɗo mo alaa dignité ko tagaaɗo. Ñande goo on yiyay. So yo préparo. O nouveau gouvernement wonɗo arde ɗo, si ɓe itti mo jooni, on faama yawa. Ko ɗon anndata Mamadi Doumbouya n'a pas d'amis. Mamadi Doumbouya ko français jo. La France, on nani déclaration Charles de Gaulle on. Mamadi Doumbouya n'a pas d'amis. Il suit seulement son intérêt. Ce qui l'arrange. Si tu l'arranges, il te met là-bas pour détruire l'intérêt des autres. C'est tout. Mamadi Doumbouya, c'est dans son groupe sanguin. Ara ɗo inna lan yo mi terto Ousmane Gawal. Ousmane Gawal est qui? Ko hombo jokkugol Cellou Dalein? Cellou Dalein ko goreejo makko. Cellou Dalein, c'est son ami. O yaali mo comparoto e nder Lagine fii politique, sinaa Cellou Dalein. Qu'ils vont prendre quoi, UFDG. Ils vont aller le mettre à la tête. Yo anndi ñande goo mi waɗuno live. Yahe ndaaron, mandite live jandi. O plan ɗo fof Ousmane Gawal, mi yaltuno ɗo mi wolani mo. Min ni ko ɓe woni e préparugol ɗo, ko fii no ɓe ittira Cellou Dalein ka la tête de UFDG. Mamadi Doumbouya wona e ɗo candidat, ɓe na o Ousmane Gawal yahi. Ɓe yaha ɗo, ɓe faaminkino ɗo, ɓe yaha deuxième tour. Ousmane Gawal ina o kanko o reconnaît Doumbouya woni président. Après o prépare, après Doumbouya o kanko kadi ɓe lammina mo. Petit Gawal, tu rêves, anndaa maninka. Ousmane Gawal, tu ne connais pas les Malinké encore. Anndaa maninka fii laamu. Ka Mamadi Doumbouya wari Oussadiba Coulibaly. Ka Mamadi Doumbouya hersini Alpha Condé. Na an o yurmete Ousmane Gawal. Mais yo anndi jawdi feetinay yimɓe. Si dille nangi goɗɗo, o anndataa honto woni e yaade. Ko dille nangi Ousmane Gawal. Terte mo. Ko dille nangi mo. Dille. Maa ɗum nde yawre ko woni e wargol. O yii maninkaajo no yalta ɗo attaque Kouyaté ni, yenna Kouyaté, Ousmane Kaba. O yii ɗum no waɗa. Fewndo ɗo ni. Na ɓe fof jooni no monani Mamadi Doumbouya. Est-ce que o yii maninkaaɓe no yalta ɗo attaquegol Ousmane Kaba, maa Kouyaté yenna mo, qualifia ɓe ni, et cetera, et cetera. Hein? O yii ɓe waɗa ɗum. Lonseni Fall. O yii ɓe no yalta ɗo yenna Fall. Fall no attaque ɗo Fall. Ko honɗum ɓen woni waɗaali Cellou Dalein? Ko honɗum ɓen woni waɗaali leñol pullo? Mais onon ka goɗɗo yeeyi o, Ousmane Gawal nar ɗo yawo, comparo e Cellou Dalein, yawo Cellou Dalein. UFDG mon ɓanniti, wujji mbuuɗi e nder UFDG, hay konton anndaaka. Kon onon on arton ɗo inno goɗɗo yo terto mo, mi terto mo fii on ɗum. Donc, ta addana sifa ɗin haalaaji an, ndekete han kadi ka WhatsApp an. Few, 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 few. Ñande adduɗaa ɗum o ka WhatsApp an o, hakkunde Alla, tu vas regretter. Mais alani on goy, moi, je suis très poli. J'ai grandi à Conakry, je suis né à Conakry, j'ai grandi à Conakry. Ko wasere neydi soso. Nous sommes diplômés, nous sommes diplômés dans ça. J'ai fait l'école primaire aussi à Camboiro. dans la langue soso. Après, on m'a amené à Koléa Cité aussi. Donc, je connais tout, tout. C'est-à-dire, la andi kala ko feƴƴata la Guinée, je suis au courant de tout. Si ko soso, je peux parler ça même. Lan wola soso ɓuri hay pulal. Voilà. Ko soso e natan, i fule di ya horo. A nani kan haala, i fule di ya horo, a muga oma. C'est ça. Donc, ta addana sifa ɗin vocal yande kadi. Sa waawi waajagol goɗɗo, noddu bila koro ma kun Ousmane Gawal, inna mo yo terto Cellou Dalein. Coordinateur haali pulal, ɓen fof no jooɗii ɗo fewndo ɗo, ɓe alaa wolda e fuy. Ousmane Gawal no ñampure ni ɗo, no manque de respect. Parce que ɓe fof, ils sont complices. Fii contre Cellou Dalein. Mais si Allah jaɓi, jokke Cellou Dalein. A on fof ñande goo on jooɗoto. Ni si ton fii honɗum yawino ɗon Cellou Dalein. Fii honɗum jooɗino ɗon on alaa waajaade Ousmane Gawal. Ñande o waɗa juuɗe ɗo, o taw innu ɗo de, inno a, yo yurme mo, ko règlement, na règlement de compte, ça c'est pas des règlements de compte. Haray ko wasere leydi ko Allah naaduno e nder makko kon, ko ɗum men woni mo taƴugol kolooje ɗen on sumaate, hara ka kan maison centrale. On yiyay. On yiyay, y aura le changement. Ko mi toroto tun min Allah ñande o ñande mi wolani en, yo Allah okkor tun balɗe cellal Cellou Dalein. Ko lutti kon mahen tun. Ko lutti kon mahen. Ko honɗum ɓe wona ɗum waɗaali Cellou Dalein? Ɓe ƴetti passeport makko, ɓe empoisonni. O ƴawi avion, ɓe cippini mo. O ƴetti hôtel makko, Bafoué naɓi e sniper ɓe, ɓe itti ɓe Afrique du Sud, fii fellugol Cellou Dalein. Ɓe gasi mo e otowa maɓɓe. Ɓe yahi ɓe soki mo élection 2020 ɗo. Élection 2020. Ɓe soki Cellou Dalein ka makko. Hay ndiyan o alaano ko o yara, hay ɓeyngu makko wattaano yaltugol, yaa sooda ñaametee. Haa résultat réclama. Ɗum fof onon sunnataa on. Ɗum ɗon yalti kadi jooni. Mamadi Doumbouya wo, la justice sera la boussole. Ɓe ari ɓe braki e Maninka ɓen fof contre Cellou Dalein. Ɓe yahi ɓe lanci galle makko ɗen. Sans la justice. Sans la justice. Parce que mo maruno kaydiiji ɗin fof, il a déposé. Ses avocats ont déposé, ils ont déposé tous les dossiers à la justice. Sans attendre la décision de la justice. Quelle décision ils vont attendre? Parce que les documents sont authentiques. Tout était pour Cellou Dalein. Quelle décision? Ils ont dit qu'ils ne sont pas spécialistes. Ils ne sont pas compétents de juger le problème du deux chambres salon. Hein? Maintenant, pour inventer affaire de Air Guinée, là, ils sont les champions du monde. N'importe quoi. Des malhonnêtes de la République comme ça, des délinquants irréfléchis mentaux que vous êtes. Vous êtes là seulement braqués contre une ethnie, contre une seule personne, depuis 1958 jusqu'à aujourd'hui. Vous ne voulez pas vous arrêter. Enen Fulɓe, immoɗen hikka, haɓɓen ceinture, ko waɗata wo yo waɗu. Ko waɗata wo yo waɗu. Fulɓe buy maayino déjà, maayooɓe ko lutto kon, maayooɓe ɓen, ɓen maaya. Cellou hendo laamu ko hendotoo kon. Ko ɗum mi jonnata on comme conseil. Ko ɗum mi jonnata on comme conseil. Bila koro no yawa ɗo Cellou Dalein, ɓe haɗata mo accu yawagol Cellou Dalein. Hay gooto Mokoba, hay gooto sage ju, hay gooto yaltata ina, miñan waɗu doy. Ousmane Gawal waɗu doy, ko wonɗa waɗde Cellou kon, Cellou no heccu ma. Na en Fulɓe. Ko pullo hombo woni alaa needi, gila Allah tagi mo? Ko honɗum ne, ɓe neyi en ka mawɓe men? Goɗɗo duwaaka yawagol Mokoba makko, ka goɗɗo teddinay Mokoba. Ono teddinde Cellou Dalein. Ɓe ƴetti kun bila koro on tuunu kun France ɗo alay ko ñaamano. Hande ko galle jel Ousmane Gawal mari Paris ko soodi. Aujourd'hui, il a combien de maisons à Paris qu'il a achetées? Il pense qu'on n'est pas au courant. Toutes les maisons qu'il est en train d'acheter partout là, Ousmane Gawal pense qu'on n'est pas au courant. Ah, je m'adresse à Bah Oury. Mamadi Doumbouya, écoute-moi très bien sur le cas de Bah Oury. Demandez Bah Oury les transactions de francs CFA qu'il est en train de faire à l'heure là. Chaque jour, c'est 20 millions de francs CFA, 45 millions de francs CFA. Bah Oury est en train de faire les transactions pour amener l'argent à Dakar dans ses comptes bancaires. Bah Oury, je te parle avec des preuves. Le jeudi passé là, Bah Oury, ta sœur qui était dans le bus là, à Blois, en France. Bah Oury, jento la moƴƴa. Miñan ma wonnooɗo ka bus on, ko on joginoo téléphone. J'ai la vidéo ici là. Bah Oury, la jogii vidéo on ɗo. Miñiran ma, o emo wolde ka téléphone, emo ka nder bus. Woya naɓude mbuuɗi buy Sénégal, ka compte 20 millions, 45 millions CFA, hiɓe jooɗi France, hiɓe tampi. Ay, on alaa ɓe naɓangol hay mbuuɗi ko ɓe ñaama kamɓe. Bah Oury, jento, kala ko watton wo hara Allah no jokki on. C'est pour te dire, Bah Oury, kala ko miñan ma de dans le bus à Blois, jeudi passé là, lando mo emo yewtude ka téléphone, ɓe addani lan vidéo no ɗo. J'ai la vidéo ici, Bah Oury, dans mon téléphone, mais je ne vais pas publier la vidéo là. Hiɓe filmude mo yewtude fii ma. Sa a yii mo ko Bawori, hay photocopie fenay. C'est ta sœur Bawori. Elle était dans le bus à Blois. Himo innude woya naɓude mbuuɗi fewndo ɗo Sénégal, 20 millions, 45 millions francs CFA, mbuuɗi ɗi ma ɗin fof, ya naɓude Sénégal ka banque ton. Kamɓe ɓe France ɗo, eɓe tampi, ɓe alaa ko ɓe ñaama. Donc, ɗum fof ko ɓe filmi mo, ɓe addani lan vidéo. J'ai la vidéo ici, elle est en train de parler dans le bus. Elle est en train de parler dans le bus que Baouri est en train d'amener de l'argent à Dakar chaque jour. Si c'est pas 20 millions de francs CFA, c'est 45 millions de francs CFA. Donc, Mamadi Doumbouya, toi aussi, il faut voir ça là. Baouri est en train de prendre part des gâteaux là aussi. Donc, c'est pour te dire, Baouri n'est pas venu pour t'aider. Baouri n'est pas venu pour t'aider, Mamadi Doumbouya. Baouri est venu aussi voler, manger. Lui aussi, parce que c'est un gouvernement de manger, manger là. Il est venu manger sa part aussi. Vous avez vu ce que Dieu fait? Sa propre sœur est dans le bus, hein. Elle est fâchée contre Baouri. Elle est en train de saboter Baouri. Depuis qu'il est au pouvoir, il est en train d'amener seulement les transactions à Dakar. Si c'est pas 20 millions de francs CFA, c'est 45 millions de francs CFA. Eux, ils sont en France ici, ils sont en train de souffrir. Baouri ne les donne même pas de l'argent. Il s'occupe même pas d'eux. Ça, c'est le travail de Dieu. Et la vidéo est dans mon téléphone ici, là. J'ai pas envie de publier la vidéo. Demande ta sœur Baouri, le jeudi passé, là, Blois, dans le bus. Si c'est vrai ou c'est faux. Lando miɲan ma debbo, miɲan ma. Ka nder bus no ɗo, vidéo no ɗo. Mo jooɗi mo wolude fii ma, won alaa ɓe accordé hay fus. Mbuuɗi ɗin fof ko Sénégal wonɗa naɓude ka compte bancaire ma. Ko golle Allah ni. Kala ko sikkuɗon on mari hakkille, on sikkuɗon on mari hakkille ɓuri Allah. Ça, c'est le travail de Dieu. Donc maintenant, partout il y a les gens, yimɓe no woodi waɗooɓe piiji en action, addana men directement. Mais comme dans ces jours-ci là, mi alaano waɗde vidéo, je n'ai pas eu le temps de parler de ça. Donc je t'informe, Baouri. Tu n'es qu'un malhonnête intellectuel, Baouri. Un ingrat, malhonnête, Baouri. Baouri, tu es malhonnête. Tu n'as pas honte à ton âge là, Baouri, de faire ce que tu es en train de faire aujourd'hui. Tu devrais être un exemple, Baouri, tu as étudié le Coran, tu maîtrises le Coran 100%. Hein? Tu es bien aussi par la communication, c'est-à-dire, toi et Ousmane Gawal, communication là, vous êtes les plus pervers même. Comme on dit en français, quand on dit en quelqu'un en français là, un pervers là, c'est vous. Vous, toi et Ousmane Gawal, vous êtes des pervers intellectuels, Baouri. Hein? On hersini leñol pullo. Mais ma en tun jooni, Allah yoɓa on. Ba Allah yoɓa on. Si Allah jaɓi. Allah yoɓa on. Jokke. Na inni ko leñol contre Cellou Dalein wonɗo. Problème mo ala, jokke. On ñati, on ŋata e juuɗe mon ɗe ñande goo. Ni son fi on ɗum añuno ɗon leñol pullo. Hein? On faami? Donc, ko ɗum mi falanoo wolangol. Donc, ce qui se passe maintenant côté de la manifestation qui va commencer demain, le 12, je veux parler dans les trois langues. Dans les trois langues là. Donc, Lagine ɲama, Misirmi, Dimedi nu fori, xemo, Gine sungutuyi, xemo, koxi. N fa fe naxan fala de wo be, gi manifestation fe naxan xeliri, FNDC xelira kundunu. La Guinée birin ŋa kelitina. O ŋa mbulaxe so mbore, kel fe Conakry, han Nzérékoré, han Yomo Lola. O ŋa ti CNRD kanke, o ŋa fale be. 5 septembre, wo mu lan yama. E wule na fala o mbe na Alpha Condé ba mangeya. E na fa e na la Guinée ke ma dawa démocratie. Mamadi Doumbouya na kela na siga l'axe. Commune de Ratoma, comme a kolon, meni sembe na ngbo politique fera dangi la Guinée, la Guinée birin na. La Guinée birin na. Donc muna, donc nana fala fe o be, o mbirin ŋa o mbele mala. Tina manifestation na an folo fe, o ŋa folo. O ŋa ma sen yebe, fe na an dangi Bangladesh fankui. O barato, Dimedi firi ne nan tiri, e na manifestation dirigée, étudiant firi. E to Guinée ba mangeya, sore na fa e na mangeya tongo, e na sore mu tima mangeya. Sore na e bara pouvoir tongo, di étudier na à jamais, e mu kel maturu tima. En tant que civil mu ti mangeya. E na civil mundu, e tana man kile e na na geli tongo, e na so mi gei. Xara mixi nan naki, nana fa naxa doxo. Na to doxo, e man na condition signé. A sore mu le xe blexera so pouvoir fema. En tant que namura ba ɲama mu kel maturu tima. E naxa ti, e naxa bini signé. Dime na mange a tongo, e naxa so naxa ra mixi. Nanan dangi Bangladesh kui, Bangladesh kui, e wai. Donc, wotan sosoye, woni na duniya dede, surtout wotan kalonke. Dumbuya bara fa bara o faga, na mo wasare. En fa na tote tongo e sowoyi. E bar sege fugu fugu ra bira. Sosoye birin nan be fugu fugu ra birin no amalamma menne. Lagine ka yewnu fanu diaspora. A siga mara fulunde den na fugu fugu na nara. Na fugu fugu comme e kolon sosoye nanu be na fugu fugu ra. 90%. Ne na men sende organisme a birin kalum de. Na bara gbeira, na moy wasal. E man bar fa dépôt de carburant fa nabira. E man bar fa dépôt de carburant nabira. Donc, wo keli o ŋa o mbila so mbore, fule fe moyiki, maninke fe mara, forestier fe mara, soso fe mara. O ŋa o mbila so mbore, o ŋa ma se bande be, e bar fa do la Guinée, e pinkari nan tongo e mere bun, e do mangia. A Dumbuya famu mangia ra bolo, won fan finkari nan tongo ma. A finkari nan tongo, Asa Alpha Condé gere palais Mohamed V. Won fan na finkari na malama, won ŋa, won era kolonara, won nana na bama, won fan finkari malama. Won siga won ne gere, han won ne ba mangia. A finkari nan tongo, ana wule fala, finkari fan no ma tongo de, Asa Dumbuya contre. Won ne gere, won ne ba mangia, parce que e baba be mu la Guinée ra. E bara fa, e bara la Guinée économie birin kana. Wo di bire ka kirama toto. Wo di bire ka kirama toto. E na kira a refondation de l'État. Na refondation de l'État na minde. A birin wule. Gouvernement wule kundu. E fata wule nan tunna. Donc, m ŋa fala fule woy nuge na ra dangi fa maninke woy. Donc, on jarama musiɓɓe fulɓe Guinée, Guinée, lan hiwron. Kala ka wontirɗo nder aduna la fo partage o vidéo. O manifestation ko FNDC woni organisegol e nder la Guinée on janngo, le 12 et le 13. Jama Guinée on fow, mokoba, payko, suka, debbo, jiidiraawo, neeniraawo, bandiraawo, ko la Guinée fow immagol Conakry haa Nzerekore, kon fow yon immo, jonnindiren juuɗe. Haalanen CNRD, fenaande ko ɓe wolunoo kon le 5 septembre. Wo Alpha Condé na, Alpha Condé respectata constitution. Alpha Condé respectata démocratie. Alpha Condé wujju laamu ngun. Alpha Condé bonni leydi ndin. E fure Guinéenɓe ɓen yewtidetaano. Ni démocratie ko boussole. E justice on wonayno boussole. Haalana en o CNRD, le 5 septembre, discours ko waɗunoo ko fii on ɗun o arnoo ka Lax, commune Ratoma. Ati ɓe anndi laawol démocratie on la Guinée. Ko e Lax, commune de Ratoma tun waawi garantisugol laamu goɗɗo e nder la Guinée. Ko ɗun yetton non Dumbuya ɓurum, ko waɗi o yahi hollitagol ton. Kay ko ƴetta plus de 400 motos. Ɗowta mo kadi haa ka pont 8 novembre. Ɗun fow waɗi e yeeso mon. Donc, immagol jooni, jonnindiren juuɗe. Ɗun naa fii maninka, naa fii pullo, naa fii soso, naa fii forestier. Ko enen Guinéenɓe ɓen fow duwa immagol jooni, jonnindiren juuɗe. On yi'i ko feƴƴi Bangladesh kon. Ko étudiant ɓe ɗiɗo. Ɓe yaltini jamaa on ka tarawo. Jamaa wara, wara, sori ɓen no sikkude si ɓe felli yimɓe ɓen, yimɓe ɓen acce argol. Mais plus qu'il tue, plus que yimɓe ɓen mobilise. Koy paykoy non ari jooni, waɗi révolte on. Debbo on, lanɗo on dogi, o yaari Inde. Inde. Jooni non ɓe ari non jooni négociation fii darnugol. Sori ɓen ini général jon wo wona e laamu. Étudiant ɓen ini jamais de la vie. Un militaire ne peut pas diriger la transition là. Donc ɓe ƴetti, ɓe ni jooni paykoy ko yo jonnu innde. Paykoy ko non jooni o intellectuel jo Bangladesh ɗo jo. O laami. Ato laamike o ari o siñi kaydiiji ni ɓe ni lan wo yimɓe ɓen yo iw ka tarawo. Paykoy ko inni jamais de la vie. Étudiant ɓe wo guerre on lannal taw. Ɓe ni fii on ɗum. Ɓe ni yo ɓe jonnu pouvoir on fow e laami ɗon jooni. Général ma militaire jo fus wawata innugol impliquoto ka nder gouvernement. Ɓe siñi ɗin accord ji ɗon fow. Paykoy ko immi ka laamu. On yi'ay koy paykoy waɗama ministre fewndo ɗon. Oya ko 22 ans. Donc la Guinée, ko on exemple duwaɗen waɗde. En waɗay sifa on exemple. Haalanen Mamadi Doumbouya na maninka jeyi la Guinée. Na petit clan maninka bandi ƴettata laamu la Guinée bloka wo kamɓe laamu ngun ɓe accitata ngu. Na goɗɗo votani Mamadi Doumbouya hande, na goɗɗo votani mo janngo. Ko pinka o ƴetti o laami la Guinée. Enen kadi ko en holluɓe. So respectali parole haalaaji makko ko o wowlunoo kon le 5 septembre déclaration, o innuno ka discours kanko e Alain Foka. O inni ni hay kanko, ministre jo makko, laamiiɗo gouvernement CNRD, wo hay gooto e maɓɓe wonata candidat o élection présidentielle aroowo. O wowluno ɗum, vidéo ji ɗin no woodi. Donc, en haalan mo, ko pinka o ƴetti o wari yimɓe, o jooɗii ka laamu. Ɗen pinkaaje kadi, enen kadi jamaa on, en waawi haalangol CNRD, e en waawi ƴettugol sifa ɗen pinkaaje kadi pour aller attaquer Mamadi Doumbouya. On faami, il n'a pas été élu par quelqu'un. Donc, ko ɗum haalanten ɓe. Jooni non, o yii mbuuɗi alaa Lagine. Refondation de l'État, fof ko fenaande. Ndaaree Tarawo Dibreka hannde, hakkunde mo Allah. Regardez la route de Dibreka aujourd'hui. Refondation de l'État. Regardez, c'est-à-dire, Mamadi Doumbouya est en train de travailler. Regardez les routes aujourd'hui à Dibreka. Il n'y a même pas de route. Où est l'argent là pour dire que Mamadi Doumbouya a beaucoup de chantiers ? Quel chantier ? Regardez Dibreka aujourd'hui. 10 kilomètres, ils sont incapables de trouver l'argent pour arranger une route de 10 kilomètres. Donc, en hollu CNRD, ko pinka ɓe ƴetti ɓe laami Lagine. Lagine jamaa luttuɓe ɓen kadi no waawi utilisgol pinka, attaque ɓe, itta ɓe laamu. C'est ce qu'il faut mettre dans leur tête. Ils sont venus par les armes, avec les armes au pouvoir. Les autres Guinéens aussi peuvent utiliser les armes aussi contre eux pour aller les déloger au pouvoir. C'est fini. Le coup d'État maintenant en Guinée, ça va, le coup d'État maintenant sera autorisé. Ils ont utilisé les armes, ils ont menti aux Guinéens le 5 septembre. Il faut mettre dans la tête des CNRD aussi qu'on peut utiliser les mêmes armes aussi contre eux. La façon dont il est venu de Paris arranger le coup d'État, aller déloger Alpha Condé, on peut utiliser le même système. Le même système aussi contre Mamadi Doumbouya. Aller l'attaquer jusqu'à là-bas. Jusqu'au palais Mohamed V. Donc, ko ɗum mi faalano wolangol on. Tellen ma côté Ousmane Gawal, tertee mo, ko dille nangi mo. Ne l'écoutez pas. Donc, jente train, donc, janngo, fow yo mobilise o. Ko ɗum mi nayno ɓe commerçant ɓe gilaneeɓe. Min si on wakkilino. Si on wakkilino jenti ɗon kon waajooji ken wolanayno on kon. Sellu hanno Sellu laami kan. Si on accino addugol marchandise, on feeɓi magasin ji mon ɗin. Ko leñol pullo jogii économie Lagine. Si en waɗiino ɗum hanno ni en seydi e ɓe. Mais pullo kayɗa wo ɗum no waɗi hoore mum naafiki jawdi. A yahay goɗɗo ɗaɓɓugol mbuuɗi ka leñol ma wona wareede ñande o ñande. Bandiraawo ma no violé. Ɓiɓɓe fulɓe no felle, justice ala. Paykun maninka on fellete tun, ɓe naɓa kun haa ko Radio Espace, ɓe joƴƴina kun. Dumbuya ƴetta 200 millions de francs guinéens okka ɓati ko maninka. Ɗum fof wono sunnata on hakkunde mo Allah. Pullo no waɗi, des fois, si mi jooɗike, min na leñol pullo Lagine, ko honɗum e hakke nangi leñol pullo? On yaali ɗum fof no waɗa, hay ɓe suuɗata kamɓe rasisiyaagal maɓɓe ngal. Hay ɓe suuɗata rasisiyaagal maɓɓe ngal. An pullo a yaltay ɗo wolgol to, min ne grand a wolu ɗum ni eni fii honɗum? Fii honɗum? Kamɓe si ɓe yalti ɗo, pullo si waraama, Fasine Touré yalti ɗo, wo ko honɗum pullo watta laamu? On yaali ɗum ɗo? Fasine Touré yalti ɗo. Malik Sanko yalti ɗo ka. O ini wo kala pullo faalaaɗo laamu ɗo UFDG, himo recruter plus de 3000, 2500 et quelques personnes no. O ɓen fof na, ko honɓe o wolayno, na UFDG. Ɓen fof warete woni, kala laamiiɗo fii, e kala immiiɗo wo barangol laawol ngol fii Alpha Condé troisième mandat. Wo himo recruter plus de 2500 à 3000 personnes. Dans un pays normal, Malik Sanko ne devait pas être arrêté, déposé en prison par des propos criminels comme ça. Mais en Guinée, tout, c'est-à-dire tout est bien en Guinée, tout se fait en Guinée. Tout se fait en Guinée. Tout se fait en Guinée. Tous les clochards qui étaient en France ici, là, aux États-Unis, qui vivaient même de l'aide sociale, ils sont tous versés en Guinée là-bas comme ça, là. D'autres même ont acheté des faux diplômes. Ils sont tous à côté de Mamadi Doumbouya là-bas. Parce qu'ils sont des Malinké, ils sont en train de manger l'argent. Vous pensez que la Guinée appartient à un petit clan malinké ? Ça veut dire quoi ? Ça, c'est quelle sorcellerie mentale ? Ça, c'est quel genre de, c'est-à-dire, c'est quel genre de la sorcellerie mentale, hein, de la démocratie inventée comme ça, là ? Ça, c'est une démocratie inventée de la sorcellerie mentale d'un petit clan ethno-malinké. Vous êtes malade ou c'est quoi ? Ou bien on a chié dans votre crantologie, là ? Vous pensez que le pouvoir appartient à un Malinké ? Vous avez les titres fonciers de pouvoir en Guinée ? Regardez-moi ce criminel, ce petit ethno Dansa Kourouma, quand il parle, arrogant, très mal poli même, impoli jusqu'à la dernière degré même. Des vantards comme ça, des vantards de la démocratie comme ça, là. Mais vous allez voir, vous allez voir. Tout ce que vous avez fait aux Dadis, là, les Tiegboro, là, et les autres, vous allez finir un jour comme ça, là. Allons-y seulement. Donc, on va tenir FNDC, La manifestation qu'on est waɗde kon, on doit se lever, on doit organiser. Après ça là, je vais m'adresser aussi à Koundouno. Koundouno, on n'a qu'à organiser maintenant, après ça là, les grèves. C'est-à-dire les grèves sans fin. On bloque tous les pays, un mois, pendant un mois. Personne ne part au travail. L'économie, on bloque l'économie. Vous allez voir si Mamadi Doumbouya ne va pas dégager le pouvoir. Personne ne part au travail. Grève générale. Grève sans limite. Vous allez voir s'ils ne vont pas laisser le pouvoir. Si l'économie est bloquée comme ça, là, l'avion n'atterrit pas à Conakry. Rien ne se passe en Guinée. Les transactions internationales, tout est bloqué là. Mamadi Doumbouya va sortir tout cela, il va donner la date des élections. Vous allez voir. Mais allons-y seulement. Ce qui s'est passé en Bangladesh, tous les Guinéens, deux étudiants, ceux qui ont changé, ceux qui ont dirigé la manifestation là. Mais en Guinée, quand il y a la manifestation, tout le monde attend seulement Cellou Dalein. Tout le monde attend seulement la commune de Ratoma. Faut que l'axe habbi. Cette fois-ci là, ce n'est plus comme ça. C'est tous les Guinéens qui sont en train de souffrir en Guinée aujourd'hui. Tous les Guinéens, de Conakry jusqu'à Nzérékoré, personne ne veut voir le délinquant au pouvoir maintenant. Des menteurs, des voleurs. Ils ont battu le record de détournement de fonds publics en République de Guinée. Depuis 1958, l'argent que les gens là ont volé en Guinée là, personne n'a volé comme les gens là. Donc, affaire de CNRD là, c'est pas affaire de Malinké, ni de Peul, ni de Soussou, ni de Forestier. C'est affaire personnelle. C'est affaire personnelle d'un petit clan malinké ethno. Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça la phrase. Donc, je veux parler en malinké là. Donc, immoɗen janngo yalten. Kala no innuɗo janngo innay kañum uddita e magasin. Si ɓe wari ma ka magasin ma, a yaltini moto. Koundouno waɗi déclaration o. Taxi, moto, boutique, magasin, fow yo fermu janngo. Le 13 kadi la même chose. Après maintenant, on va trouver une autre solution encore, comment faire. Kala yawɗo udditi magasin mum janngo, ini a doginay taxi, moto, ko heɓuɗaa ka laawol o haray a ɗaɓɓu. Donc, ko ɗum mi faalano wolangol on pulal. Donc, mi ara mi naata kadi e maninka. Mbaɗima maninkal, alnike alni wura, ɲal fola, ale duniya yoro, yoro sisi ɲal fola. Ɲe ko men fola ale ten. Manifestation men daminato République de Guinée kono sini le 12 août 2024, han le 13 août 2024. Ko men ten, fula ko tɛ, maninka ko tɛ, soso ko tɛ, forestier ko tɛ. Laginɛ ko bɛɛ le. Fo an y'an bolo le di ɲɔgɔn ma ka Mamadi Doumbouya kɛlɛ. Mamadi Doumbouya mana, a ma mansaya ta Laginɛ k'a fɔ ko a nani Laginɛ le ma dɛmɛ di, a wuya le. Mamadi Doumbouya ma mansaya ta ko a nani maninka le ma dɛmɛ di, a wuya le. Parce que depuis Mamadi Doumbouya nan karagwe, depuis a nara mansaya rɔ, a bara maninka mɛn fa bi, maninka ɲanama, maninka kendel mɛn fa bi. Mansaya mɛn na koro, a di, a ka siya tɔ wol bɛɛ di. Donc, ali ali ɲama ka. Sinon, Mamadi Doumbouya ka mɛn kɛ Sadiba Coulibaly la. Sadiba Coulibaly, n k'a fɔ la le. N ko a bara kojugu se, a bara kojugu siyaman kɛ. Parce que ali yɛrɛ tɛrɛma duwa ka Alpha Condé janfa. Namori Traoré, commando faga, finkɛ mɛn. Sadiba Coulibaly, ali tɛrɛma duwa ka occasion di Mamadi Doumbouya ma. A ye na ka Alpha Condé mina mansaya la k'a lamaloya ten. Ko Manden, ka Manden den mina ten k'a lamaloya Alpha Condé kɛbakɔrɔba, k'a lamaloya ten duniya bɛɛ ɲɛna. Namori Traoré, commando faga, hein? Ani Sadiba Coulibaly, ali tɛrɛma duwa ka sila o di Mamadi Doumbouya ma. Mais maninkal ko, ko ji ba bɔn du ma, i tɛ sala ta la k'a bila da rɔ. C'est fait, c'est fait. Ni ji bɔnna, k'i ka ji ta da kɔnɔ k'a labɔn du ma, i tɛ sala ta la o kɔ k'a bila da rɔ. Donc, ko mɛn bara ban kɛ la, a bara ban kɛ la. Donc, n ye mɛn fɔ la le, ali ali ɲama ka. Manifestation mɛn daminatɔ sini, Kankankal ba, Sigirinkal, ale duniya yɔrɔ sisi, an ɲan Laginɛ kɔnɔ. Ka damina Conakry ma, an Nzérékoré, ali y'a lɔ, ali y'a wuli, ali y'a lɔ. An ye bolo di ɲɔgɔn ma, ka mɛn gbɛn bandi le nani ka so mɛn ta, ka kɛ ali fa ta di. A bara Laginɛ mansaya ko ta wodi, ka bɛɛ ta ka a kɛ ali ta di. Ali ko ko wodi ali bolo, ko Mamadi Doumbouya ye sila labɛn kan. Ali sila ragbɛ bi Dibré kan, 10 kilomètres. Mobili yɛrɛ tɛ se la tambila. Ko refondation de l'État. Refondation de l'État o ye mini? Wuya dɔrɔn, lon bɛɛ wuya kura, lon bɛɛ kuma kura, lon bɛɛ kuma kura. Ali tɛ se la ala bi, ali tɛ se la mansaya ko la, ali t'a fɛ ka mansaya bila. Ni Mamadi Doumbouya nara o lon, ko Alpha Condé, Alpha Condé tele, ko Laginɛ 4 tɛ kuma la ɲɔgɔn na. Alpha Condé tele, ko justice re ti yen. Ko Alpha Condé tele, ko Alpha Condé tele, Alpha Condé ma la Guinée constitution respecté. Wo le ka ke Alpha Condé bo mansaya la. Mais a to ka Alpha Condé mina ka bo mansaya la, Mamadi Doumbouya tere wala mini ka la mansa ko dafa. Fulal bara. N b'a fɔ Fulal bara, n y'a fele k'a fɔ ko lax. Ko min dera to ma. Mamadi Doumbouya tere wala yen. A di wa yen, a ba ban wala yen, Fulal fana nda ma lɔn. Han 8 novembre pont na, moto 400 ni do. Wo le tere Mamadi Doumbouya bila la han pont kan. Mais Mamadi Doumbouya, jamen tara kɔnɔ, o tara kɔnɔ. A tara nani ne k'a si ko a ye mansaya ta, kudayi k'a se a kan. Kouyaté ma ɲa ye, Ousmane Kaba ma ɲa ye, mɔgɔ si ma ɲa ye. Parce que a tere wuya men fɔ la, Maninkal tere bara wuli a fɔ la ko mansaya bɔni chambre le kɔnɔ, a bara tami salon na, ko mansaya watɔ gba la ka tama ka wa kɛnɛma fana. Non, mansaya ko men, a bɔni chambre le kɔnɔ, ka tami ka wa salon na. Ali tere wo le fɔ la Maninkal ye, k'a fɔ ko mansa ko la Guinée Manden ko le. Manden ko tɛ de. Bi bi ba la Guinée ra gbɛ, Maninkal tɔɔrɔni, Maninkal tɔɔrɔni ba le. Maninka del tere wala yɔrɔ men k'a débrouiller sani ko la Sigiri, Manjana yɔrɔ bɛɛ. Mamadi Doumbouya bara wa ka yen bɛɛ datu. Mamadi Doumbouya bara wa a la ɲangoya kama. Wo, c'est-à-dire, a bara wodi suɲa la Guinée, o ma wasa. A bara wa a la ɲangoya kama, ka wa ka yɔrɔ bɛɛ fana datu. Mɔli don tere ali wula yen ne Maninka del. Ali di wa sani ɲini, 1 gramme, 2 grammes. Ali di o feere, ali b'a feere, ali di wodi o ta, ali di wa ali na sɔ do la, ali di dépense di ali la muso ma, ali di ali la den sɔ, ali di ali na sɔ wodi do la. Mamadi Doumbouya bara wa ka o bɛɛ kunna tiɲɛ. Ali ɲa ye o bɛɛ la. Est-ce que Maninka ko le? Est-ce que Maninka ko le? Na ni wo le tere a tere, c'est-à-dire, a tere ti se la Maninka den bilara tɔɔrɔ la ten yan. K'ali tɔɔrɔ ka taa k'a la tami men kan. Ali ali balo ni sɔrɔ la yɔrɔ men. K'ali balo sɔrɔ, ali kɛlɛmadon kɛla yɔrɔ men, k'ali balo ni sɔrɔ. A ye wa yen fana ko Maninka den n'a di. Ka wa yen fana datu. Ale dal tera fara naloma, naloma me. Naloma yo mi Mamadi Doumbouya, ali dal si k'ali tera fara ye. La Guinée ko men ten yan, sini manifestation. Seku Kunduno, FNDC, ali ka men fɔ. La Guinée bɛɛ ye bɔ. Ali bara ye men kɛ ni Bangladesh. Étudiant mɔɔ fila. Wo le ka jama labɔ Turquie la. Ali kan polisi nara k'ali fa, gendarme nara k'ali fa, mais ali ma lɔ. Ali ko le, n'ale y'a fɛ, ale bɛɛ fa. Comme l'autre ka, finkɛ ka men fɔ, le grand frère, Gassama Diaby. Ko Mamadi Doumbouya ye gaburu, ko a ye gaburu sen de. A ye kaso bon siyan ba lɔ la Guinée kɔnɔ de. Mais a ti la Guinée kama silan na. A ti sela na la ka la Guinée ta ten a bolo rɔ k'a kɛ a fa ta di. Gassama Diaby, ali ka Gassama Diaby lɔ. A m'a to ali Alpha Condé tele rɔ. Alpha Condé k'a kɛ ten, a ko ko a bara démissionner, ko a ti ma ministre ko rɔ. Ali k'a lɔ mɔɔ sufa men Gassama Diaby di. A ta, ale ye tuɲa le fɔ la ye. N'a diyara ye tuɲa, a ye wo le fɔ la. N'a goyara ye fana wo le. Kouyaté men tara mansa ko kɛla Maninka ko di bi. Kouyaté ni Ousmane Kaba, ale mini bi? Ousmane Kaba ye mini bi? Kouyaté mini? Ali bara ɲa ye ko Mamadi Doumbouya ye bandit le di. Mais ale tere ali si la télévision ni radio la k'a kɛ wuya fɔ di, ka Mamadi Doumbouya soutenir wuya kan. Bi, ali yɛrɛ bara kɔntɔ fili. Manden tɔɔrɔ ni Laginɛka bɛɛ di bi. Ali ɲa ye o la. Donc, manifestation men, étudiant mɛn bɔnna Bangladesh, k'a fɔ ko ali ti bɔ la Turquie la, ali ka mɔɔlu fa, ka mɔɔlu fa, ka mɔɔlu fa. Muso ka bori mansaya la ka fo wa fo Inde. Général nana ka mansaya ta. Denil fana bɔra étudiant, ali ko ko jamais de la vie. Sarasi ti kɛla mansa di ka transition gérer 3 mois. Ko jamais. Ali ko ko jon, ko ali di mɔɔ tɔ ɲini, mɛn nana k'a si mansaya la. Ali ka kɛ o ta, kɛ mɔɔ karani o, mɛn ka prix de Nobel ta, prix de Nobel ta. Deni o, étudiant mɔɔ fila o, ali ka o tɔ bila. O to ka na k'a si, sarasilu ko, ko ali ko, ko non, ko ale bɔ Turquie la, k'ale don bon na. Wolu ko jamais, a ma ban mun. Mun toni, ko fo sarasilu y'a signé. Mansa kura mɛn signé ten yan, a ye foyi fɛ, a ye o le kɛ la. C'est le même problème qui s'est passé entre Beya et Mamadi Doumbouya. Beya était premier ministre, mais on ne lui laissait pas les décisions, toutes les décisions. C'est la même chose, les étudiants là, ali ko ko ali ti bɔ la, ko signature o bɛɛ kɛ, signature o bɛɛ kɛ la, sarasi le to la kan ne kɔnɔ. Hein? 3 mois, dans 3 mois, ils vont organiser les élections en Bangladesh. 3 mois, 90 jours. 90 jours, ils ont dit qu'ils vont organiser les élections. Voilà les délinquants en Guinée, ali bara na k'ali si mansaya la, depuis san 3, élection ko ti fɔ la. Fo ka to moolu bila la, ka ali bila kaso la. I b'a fɔ ko Mamadi Doumbouya naloma, ali d'i bila kaso la. I b'a fɔ ko Mamadi Doumbouya dankaden, ali d'i bila kaso la. I b'a fɔ ko Mamadi Doumbouya gangster, ali d'i bila kaso la. I b'a fɔ Mamadi Doumbouya délinquant, ali d'i bila kaso la. O le k'a kɛ Gassama Diaby, le grand frère Gassama Diaby ko Mamadi Doumbouya, i ceinture siri de. Ceinture siri a ɲuman la. Dinka sen, Laginɛ bɛɛ bilara yɔrɔ min. U ye wa kaso bon lɔ Laginɛ kɔnɔ k'a lawara. I di Laginɛ bila, i di Laginɛ den bɛɛ bila kaso la nin sen. I di Laginɛ den bɛɛ fa bi k'a bila dinka rɔ fana. A laban, i le le wala le dinka rɔ. Gassama Diaby la été clair. A k'a fɔ le ko kaso siyan bon siyan b'a lɔ. Parce que i nani 5 septembre, i ka wuya min fɔ. Ko Alpha Condé traité démocrate, a traité démocratie respecté la. Justice traité Laginɛ kɔnɔ. Laginɛ den traité kuma la ɲɔgɔn na. I le bara n'a ka min kɛ Laginɛ bɛɛ, a ka ju o bɛɛ di Mamadi Doumbouya. I ti maloya la, i ti silan na la ye. I ti silan na bi, i ti silan na ye. I wuya, c'est-à-dire, wuya bara ban i tɔn nafa la, i m'a lɔn ye. C'est-à-dire, Maninka ko, ko mɔnɛ kisɛ dan. Donc, n ye min fɔ la, les manifestations min kɛ tɛ ten. Maninka ko tɛ mɛn de dɛ, an y'an bolo le di la ɲɔgɔn ma. Ala ko bandi mɛn le bɔ Laginɛ kan. Ale y'a ragbɛ tɔɔrɔ mɛn la, tɔɔrɔyali mɛn Laginɛ kɔnɔ bi, kɔnkɔ. Kɔnkɔ mɛn Laginɛ kɔnɔ bi, mɔɔ yɛrɛ t'a fɔ la o. Donc Maninka ko tɛ mɛn di, an y'an wula le k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Ni Maninka ko le tɛrɛ, Mamadi Doumbouya tɛrɛ ti wala ka. Maninka a ko ko Maninka den ne y'a di, Manden den. Maninka le y'a wula yɔrɔ mɛn ka wali baloni sɔrɔ. K'ali baloni sɔrɔ, a ma hina o la. A ma hina o la. Ayiwa, ye fana ka yen bɛɛ datun. Mɔɔ mɛn le wala ka sanini ɲini, sani gramme 2, gramme 3, an gramme 5 k'a feere. Han? Ka wo feere ka dépense bɔ a la muso ya, n'ali fa. K'ali fa sɔn burusɔnkɔ la, sukara. Mamadi Doumbouya a ma maloya bi, a ma maloya sini. A bara wodi mɛn sunya, Alpha Condé la coup d'État lon. Han bi o ma yira télévision la, wodi o. Ko 30 millions. Wo le tun fɔra ali da rɔ, ko 30 millions de sunyani ye. Han bi mɔɔ ma wodi o ye. Lo, ale y'a raga ye bon mɛn lɔ kan, Kankan kɔnɔ bi. Côte d'Ivoire, o yɛrɛ ti fɔ la. A la muso ye bon mɛn lɔ kan Rwanda, o yɛrɛ ti fɔ la o. A ka siya, c'est-à-dire, mɔnɛ dan de. Donc, an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma. An y'a fɔ mɛn le ko Laginɛ, mɔɔ kelen ta tɛ Laginɛ di. An bɛɛ le ta ye Laginɛ di. N'ale ale sela ali balo sɔrɔ la bi, fo Laginɛ den tɔ wolu fana ye se ali baloni sɔrɔ. C'est tout. Mɔɔ ma ko ma ɲininka. Ale ka wuya fɔ ka mɔɔlu fa. An y'a fɔ a fana Mamadi Doumbouya. Ali ka morifa ta ɲa mɛn kan le 5 septembre. Ka na ka mɔɔlu fa ka mansaya ta. An y'a fɔ Mamadi Doumbouya ye CNRD ɲɛ. Ali ka mɛn kɛ le 5 septembre. N den Laginɛ ka, n den Laginɛ tɔ den fana di se ale ko sufa kɛ la. An di wa morifa fana ta. An d'a ladon Conakry kɔnɔ, an di wa an Mamadi Doumbouya tɛrɛ Palais Mohamed V. An d'a kɛlɛ k'a bɔ mansaya la. An fana di se o kɛ la. A ka morifa le ta, ka wa Alpha Condé janfa. N yɛrɛ t'a fɔra Alpha, ka wa fa janfa, parce que Alpha Condé tɛrɛ a fa le di. Ka wa fa janfa, ka o bɔ mansaya la. Ka wa fana ka Sadiba Kulibali ta, ka o fana kɔnɔ, k'a kan na tɛ, ka Sadiba Kulibali fa, k'o natɔ a place ta diya. Donc, an y'a yira le Mamadi Doumbouya la Laginɛ kɔnɔ. Ali ka morifa ta sila mɛn na. N den Laginɛ tɔ den. N den Laginɛ den tɔ mɛn yan. An fana di se morifa sufa o ta la fana. An d'a ladon Laginɛ. An di ma Mamadi Doumbouya bɔ mansaya la. A ka morifa le ta ka Alpha Condé bɔ mansaya la. N den fana di se ale morifa le ta la fana ka wa bɔ mansaya la. C'est fini. 2 fois 2, c'est 4, ça peut pas être 10. An ye o le fɔla le. Ali ka morifa le ta ka Alpha Condé bɔ mansaya la. An di se morifa fana ta la ka Alpha fana bɔ mansaya la. O yɛrɛ ko kɛlɛ ti o rɔ. Donc, Maninka ko ti manifestation mɛn di. Grève mɛn Maninka ko tɛ, Fula ko tɛ, Soso ko tɛ, Forestier ko tɛ. An ye manifestation mɛn damina le 12. On prie tous les Guinéens. Laginɛ ka bɛɛ ye bɔ, ka bɔ Conakry, han Nzérékoré. Bɛɛ ye bɔ, k'a yira Mamadi Doumbouya la. Ala ko man di mɔɔ si ye Laginɛ o kɔnɔ. Mɔɔ si t'a fɛ a ye to Laginɛ. A ye bɔ mansaya la, a ye wa France a la, a ye wa so a fa bara, Emmanuel Macron. A ye wa to France kɔnɔ, Emmanuel Macron yɔrɔ. Donc, n tɛrɛ a fɛ ka o le fɔ ale Maninka kan na. Donc, Mamadi Doumbouya ka morifa mɛn ta, an y'a lalɔn, an y'a lalɔn. K'a fɔ ali ka morifa le ta 5 septembre 2021. Ali nara ka wuya fɔ Laginɛ ka le, gabegie financière. Ko mɛn bara tami Laginɛ ka tɛrɛ t'a da lɔ la ɲɔgɔn na. Alpha Condé le ka o kɛ. Constitution tɛ yan, a donni tɛ yan, a bɔnni tɛ yan, démocratie tɛrɛ ti Laginɛ. A k'a fɔ fana duniya bɛɛ ɲɛna ko ale. Alaa ministre, mɔgɔ si k'a la gouvernement kɛ, k'o tɛ se la présenter la ko comme candidat. Mais a la problème ye mɛn bɛɛ di Laginɛ kɔnɔ, Cellou Dalein. F'ale y'ale bolo le bila Cellou kan. Comme fuladen ne, ale le ma doni mansaya ko la démocratiquement. Ni élection kɛra bi Laginɛ kɔnɔ, bɛɛ k'a lɔn. Libre, transparent. Cellou Dalein le mansaya ta la. Donc, ko bɛɛ, il faut éliminer, fo ka Cellou Dalein le fa. Ala ko Cellou Dalein kana kɛ président di, fula kana kɛ président di Laginɛ kɔnɔ. Tout le combat là, c'est ça. A la miiriya bɛɛ wo le, fo ka bolo le la Cellou ma k'a fa. Mais comme ale ma Cellou Dalein ni la, Ala le ka a ni la, Ala dɔrɔn de k'a lɔn Cellou Dalein fa la lon mɛn na. Mais comme ali bara wuli, ali bara wo bila ali kun nɔ. N'ali ma Cellou Dalein fa, ali ti se la, ali si la mansaya la. Mamadi Doumbouya, i ma Laginɛ lɔn. I ma Laginɛ lɔn. I ma Laginɛ lɔn bi, i m'a lɔn sini. Mais ali la ko bɛɛ Cellou Dalein de. Sidiya le Côte d'Ivoire di ya. Sidiya le Mamadi Doumbouya la wodi gérer kan. Laginɛ wodi. Mamadi Doumbouya ka wodi mɛn suɲa ka wa lawa Côte d'Ivoire, ka wa bol san. Sidiya le wo comptabilité kɛ la Mamadi Doumbouya ye. Mais ali la ko bɛɛ Cellou Dalein de. Est-ce que Cellou Dalein kelen ne mansaya ko? Lon bɛɛ ali ba wuli Cellou Dalein don Laginɛ, Cellou Dalein don Laginɛ. Mais i t'a mɛn la mɔgɔ si da y'a fɔ la ko Sidiya Touré don Laginɛ. Pourquoi? Pourquoi ka i da bɛ o ko Cellou Dalein tun ma nata Laginɛ? Pourquoi? Sidiya no Côte d'Ivoire, no dirige de mbuuɗi Mamadi Doumbouya ɗin. Mo darnande Mamadi Doumbouya galle, étage, étage à location. Sidiya wolata ke fii laamu. Mais a nata hay goɗɗo inna Sidiya yo naatu Laginɛ. Na ɓe inna Alpha Condé no wuuri mo Turquie. Ɓe innata Alpha Condé iwi Turquie o naata Laginɛ. Pourquoi? Pourquoi vous ne dites pas ça? Sidiya Touré en Côte d'Ivoire, non? Vous avez dit qu'Alpha Condé vit, non? Pourquoi Alpha Condé ne quitte pas Turquie là pour rentrer en Guinée alors? Tout votre problème, c'est Cellou. Dites Alpha Condé alors, comme vous avez dit qu'il est en Turquie là, il n'a qu'à, Mamadi Doumbouya n'a qu'à amener son avion Bongala, non? Avion qui n'a pas d'amortisseur là, qui ne peut même pas aller en Tunisie là-bas chercher même les Guinéens pour les rapatrier. L'avion sans amortisseur, avion Bonga. Prenez avion Bonga là, allez-y chercher Alpha Condé en Turquie, non? Vous allez lui faire rentrer à Conakry. Mais tout votre problème, c'est Cellou. Est-ce que c'est Cellou Dalein seulement qui est à l'étranger? Vous avez dit qu'Alpha Condé est vivant, non? Réclamez Alpha Condé qui rentre en Guinée. N'importe quoi. Yo ɓe ino jooni, ko woni o ko Cellou Dalein. Cellou Dalein naatu Laginɛ. Na ɓe ini Alpha Condé no wuuri. Jooni ɓe naɓi avion Mamadi Doumbouya ko soodi ko avion Bonga. Avion amortisseur mo alaa amortisseur. Yo ngal avion yo yahani Alpha Condé jooni. Ngal yilto Côte d'Ivoire, ngal ƴetta kadi Sidiya, ngal ƴetta Cellou Dalein kadi Dakar, ɓe fof ɓe yaha Laginɛ. Ko woni o ko Cellou Dalein, ko woni o ko Cellou Dalein. Ko woni o ko Cellou Dalein. Kouyaté alaa Laginɛ, hari ɓe inna non Kouyaté yawa yo élection yo waɗe, Kouyaté wona candidat. Ko ɓe monani tun ko leñol pullo, hombo kadi Cellou Dalein. Ɓatti ɓe décidi ɗo, en tant que ɓe warari Cellou Dalein, no ɓe wariri Diallo Telli non, goɗɗo hendotaako laamu. Ɓe wata wonda ka laamu. Si Cellou Dalein waraama jooni, haray laawol ngol laaɓanii ɓe. On yii exemple ko feƴƴi Mali kon, Soumaïla Cissé. Soumaïla Cissé, yon sikkude ko hombo wari Soumaïla Cissé? Ko hombo wari Soumaïla Cissé? Ɓe waruno Soumaïla Cissé, ɓati ko leader jo, ɓe annduno so ɓe ƴetti laamu ngun, militaire ɓe ɓen, ɓe woni ka laamu. Soumaïla Cissé accataa ɓe, ɓe wona ka laamu. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe organisé ɗo ɓen e terroriste ɓe ɓen nangi Soumaïla Cissé. On yiino ɗum ka, après ɓe inni ɓe négocie terroriste ɓe ɓen accitii mo. Soumaïla Cissé ɓaati accitaama tun, waɗaali hay lebbi 5. Na o maayi. Est-ce que leader jo no Mali hannde kadi marɗo doole wano Soumaïla Cissé? Awa ko ka Cellou Dalein ummi woni on wolande. En tant que ɓe waraali Cellou Dalein, ɓe elini mo fii laamu ngu, CNRD wawataa, maninkaajo wawataa jooɗaade laamu. Mais si ɓe wakkilike jooni haa ko ɓe faalaa kon, ɓe elimini Cellou Dalein, wano ɓe wariri Diallo Telli non, haray laawol ngol fow jooni laaɓanii ɓe. Jooɗagol e hoore pullo haa ñande alqiyama. Ko ɗum woni onon fulɓe on faamaali taw. Donc, udditee hakkille mon en. Donc, n t'a fɛ ka o le fɔ ale, ale maninka le. Mamadi Doumbouya la mansaya ko maninka ko tɛ. Awuya maninka ko tɛ. Sinon, a bara maninka den mɛn fa bi, mɛn le Laginɛ sara, c'est-à-dire activité rɔ, a ka tami, a tamini ethnie dɔw bɛɛ la. Sadiba Kulibali fani ɲaamɛn kan. N bara fɔ ale n ko mɔɔ koron ne tɛrɛ Sadiba Kulibali di. A la koronya woro, ali tɛrɛ duwani tɛ k'ali si, k'ali bolo di ɲɔgɔn ma. Ka Alpha Condé mina k'a lamaliya duniya bɛɛ ɲɛna ten. Ka Alpha Condé mina k'a lamaliya mɔ. Mamadi Doumbouya, ali tɛrɛ ma duwa ka Mamadi Doumbouya soutenir o. Mais maninka ko, ko ni ji bɔnna dugu ma, a ti taa la o ko ka bila da rɔ. N'i jiibira boŋ duu ma, i ti se la taa la duu ma ka a bila daa rɔ. C'est a bara ban. Bobo ka a fo le ko a ti kuma la, ko mais a ti damuni ke la, ko wuya le wo ya. Badi. Hein? Bobo ka a fo le ko ale ti kuma la de, mais ka a fo ko Bobo ti damuni ke la, a fo Bobo ye ko a na wuya. Donc, Ala ba ko foyi ke, fo a ye solution ne ɲini a ko rɔ. Donc, n ye o le fɔ la le, donc, an y'an bolo di ɲɔgɔn ma. Manifestation min daminɛtɔ sini, le 12 septembre, et le 12 août là, 12 août 2024, après le 13. Laginɛka, ale bɔ, an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma, k'a fɔ mɛ le, ko Ala ko man di mɔgɔ si ɲɛ Laginɛ o kɔ. Ala nani ka morifa le ta, ni Mamadi Doumbouya k'a si, ko ale di kɛ candidat di Laginɛ. An fana di se la morifa ɲini la. A ka morifa mɛn ta, ka Alpha Condé bɔ mansaya la. Laginɛ den tɔw fana di se ale morifa sufa ɲini la. Ka wa bɔ mansaya, ka wolu fana ta, an di wa kɔ. Ka wa bɔ mansaya la. Fo an ye o le fɔ ale, il faut mettre ça dans leur tête. La façon dont ils ont venu déloger Alpha Condé avec les armes, on peut utiliser les mêmes armes aussi s'il n'arrive pas à respecter son engagement là. Organiser les élections libres et transparentes là. On va utiliser les mêmes armes, le même système qu'il a utilisé là. On va aller le déloger aussi. C'est tout. On organise les élections. Ce n'est même pas compliqué. Et on va les juger aussi comme ils sont en train de juger les dadis. C'est tout. 2 fois 2, c'est 4, c'est pas 6. Donc, ɗum mi farano wolangol, partagez o vidéo ka nder groupe fof. Haray lan hiwron fanle an fof. Donc, mi alaa waɗde ɗo ɗe vidéo de temps en, mi waɗana on vidéo de temps en temps. Mais, mi wolani Ousmane Gawal, gouvernement keso kadi no ara e joƴƴineede ni, o négociation no en cours. Kadi Mamadi Doumbouya, o anndi ɗo ko fokkude ɗo kon, o waawataa, ɓe fenani mo, haa ɓe fenani mo. Jooni non en ndaaray o nouveau gouvernement ko faalaa joƴƴingol. En ndaaray. Ko ɗon non Ousmane Gawal anndata ko sadaka non. CNRD waɗiino mo sadaka. O waɗi hoore makko haa sadakaare o faamaali. Mais o faamay. Ma en tun. Continue. Ma en tun. Na o inni ko leñol Maninka no ɓurani o jokkugol leñol Maninka. Yahugol tuunina Cellou Dalein fii laamu. Awa ko teddungal mon. Bah Oury ko teddungal ma. O gouvernement keso, Mamadi Doumbouya no négocier no joƴƴingol gouvernement keso. Voilà. Mo faalaa waɗde kadi Soosoojo kadi premier ministre. Ah, goɗɗum no Lagine. Goɗɗum no Lagine. Mo faalaa kadi waɗde ɗo Soosoojo kadi o premier ministre. Bah Oury ko ɗon non jooɗotoɗaa ni sa. Ɓay no yaa wujjude mbuuɗi fewndo ɗo yaa naɓude e Sénégal. Heddin compte bancaire maaji ɗin fof Sénégal, Bah Oury. Ñande men ari o men bloquay compte ji maa ɗin fof Sénégal, men natta mbuuɗi ɗin fof Lagine. Donc, portez-vous bien. Donc, de temps en temps, mi yaltay ɗo, mi waɗa live, yimɓe buy addiino ɗo, "Oh, Abouka Noir alaa waɗde live, ko ni e ni." Donc, ko nda côté Cellou Dalein, fus waɗa président Cellou Dalein, il se porte très bien. Il est en train de mener le combat intelligemment et intellectuellement. Donc, fii koto Cellou Dalein, tertoɗen ɗum. Enen côté to, ko enen wakkilotoo jooni. Côté makko, président Cellou Dalein, himo jokki, mo wakkili. Mo jokki combat on. Intellectuellement, diplomate, fof Cellou Dalein no wakkili. Donc, ɗum e arata nattugol e on détail ɗo o wola. Mais jokken tun le combat. Donc, ko ɗum mi faalano wolangol. De temps en temps, mi aren waɗana on live ɗo ɓati yimɓe buy, mi jentike WhatsApp jandi ɗo, plus de 400 et quelques. Oh, mo nanɗa o fiya lar wola. Mini ndaare ɓe blogueur ɓe Tidiane ton Paykun Saare ɓe ni o kamɓe no naatiri ni, no yaltiri ni. Mini ndaare ɓen ɗon kadi. Yo annde min kadi lan heɓi fatunde ni, c'est pas facile. Han jooni waɗaali hay lewru taw, on yii, c'est-à-dire no sattani lan seeɗa quoi. Faami, marɓe hakkil ɓen haray faami. Mais na won innugol o mi abandonni combat on. Non. Donc, peuple de Guinée, demain, soyez motivés, c'est-à-dire une motivation, on va s'organiser demain. Tous les Guinéens, dans tout Conakry là, de Conakry jusqu'à Nzérékoré, à Yomou, à Lola, mobilisons-nous ensemble là. On va dire au CNRD là, qu'on personne ne veut de CNRD au pouvoir maintenant. On va se donner les mains. On ne parle pas de parti politique cette fois-ci là, ni d'ethnie. On est en train de, c'est-à-dire de mener un combat contre des criminels, contre des délinquants qui sont venus prendre un pays en otage. Ils sont venus nous mentir, discours de 5 septembre. Déclaration de Mamadi Doumbouya devant Alain Foka qu'il n'a pas respecté. Ni lui, ni un membre de son gouvernement ne sera candidat. Mais aujourd'hui, nous sommes en train de montrer tout au contraire. Donc, il faut qu'on se mobilise, on se donne les mains, sans parler d'ethnie dans la manifestation là. Il n'y a pas affaire d'ethnie là-bas. Oublie affaire d'ethnie là-bas. On n'a qu'à se donner les mains, on va lutter contre les narcos, un gouvernement des criminels. Des bandits comme ça là, des délinquants. Ils n'ont même pas honte. Tout votre problème là, c'est Cellou Dalein. Cellou Dalein va vous donner des cauchemars. C'est-à-dire, il va vous fatiguer psychologiquement. Depuis le procès du 28 septembre, j'ai dit le procès là a été inventé, c'est seulement pour mettre la main à Cellou. Allez, on l'a. Jooni fow, jooni tilan goonga. C'est ça. Ko mi wolani on wo, mare ma ndito ɗon. Neeɓay haa kadi ma haa ara. Neeɓay kadi haa ara net. Donc, partagez o vidéo ka nder groupe fow, haray ɗee ɗoo balɗe kadi. Donc, la yetta oya kadi, on e nette. Baba Galle. Baba Galle, Californie, vraiment, mi weltike, mi endike ko adduɗaa ko nan. Donc, mi torike fana men fow, yo duwano kadi Baba Galle, wonɗo Californie, o Amérique. O neldii lan mbuuɗi buy, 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 wallahi, billahi, tallahi. O neldii lan mbuuɗi buy, min tigi hari mi hoolaaki ɗum. Wallahi, billahi, tallahi. Baba Galle neldii lan mbuuɗi buy Amérique. Billahi. Torane mo Allah. Buy kadi e maɓɓe neldii lan mbuuɗi. Mais Baba Galle waɗi lan surprise. Min tigi hari mi hoolaaki. Hakkunde Allah taguɗo lan. Donc mi torike on duwaaw. Yo on duwano ɓe fop kala danɗo lan mbuuɗi wo, yo on duwano ɓe fof Baba Galle. Woɓɓe ni wota wowlu innde maɓɓe nde. Donc, ɗum mi tori on. Merci beaucoup, Baba Galle. Mi endike mbuuɗi ɗin ko adduɗaa kon mbuuɗi. O neldii lan mbuuɗi buy. Vraiment, ça m'a surpris même. Baba Galle, inneteeɗo Baba Galle, wonɗo Californie, aux États-Unis. Donc, vraiment, merci beaucoup, Baba Galle. Merci infiniment. Partagez o vidéo ka nder groupe ji fow, haray en ɗee ɗoo balɗe ɗoo kadi. On yi kadi, c'est les vacances, je suis avec ma famille, tout ça là, donc c'est pas facile. Mayde nden kadi, jusqu'à présent, ça joue sur moi. Yeggutugol mayde ben an nden, han jooni mi ronku. No satti seeɗa quoi, ko fii ɗum waɗugol live on fewndo ɗoo. Ko fii ɗum waɗugol live on fewndo ɗoo, ça me donne des, mi wata concentrade quoi, e lan jogii e news, lan jogii information ni, concentragol lan, mi ara mi jooɗo mi waɗa live, no sattani lan seeɗa, mais petit à petit, no cippaade seeɗa. Donc, ɗum, yo Allah okku en balɗe cellal, le combat continue. Demain, tous les Guinéens ne sont qu'à se mobiliser contre les criminels là. On va les montrer. Pullo non, yo anndi, a inay pullo ta yaltu tun, yan uddito magasin ji mon ɗin. Ma ino yo doginde taxi moto. Kala e mon ɓe wari janngo kadi, wo haray on teyi pas. Kundu no yalti wo fow yo woni kon makko. Tan uddutu magasin, tan uddutu fus. Fus tan uddutu. Yahe ka mon jooɗoɗon, mo bay wonu ka mon. Mo ko, c'est-à-dire ko ville morte inna, ko ɗum inna e français, fow yo wonu ka mum. Jooni non ndaare, si ɗum waɗi janngo, faɗɗi janngo, si réussisi, en yaha jooni système Bangladesh on, fow yalta ka taraw. On va demander le départ de CNRD, de Mamadi Doumbouya. C'est tout. Mais il faut commencer d'abord. Il faut commencer d'abord demain. Donc, Sékou Ndounou a donné, a dit, il a dit à tous les Guinéens de sortir demain. La société civile, les partis politiques, et cetera, et cetera. Tout Guinéen, catégorie de Guinéens confondus. On doit sortir demain à Conakry, de Conakry jusqu'à Zéro Kouré. Yalten, on se donne les mains. Comme ce qu'a déclaré le grand frère Gassama Diaby, il a dit à Mamadi Doumbouya, ça c'est un message qui est trop fort, hein. Il dit, il faut construire beaucoup de prisons. Mamadi Doumbouya, écoutez comment un intellectuel s'exprime. Gassama Diaby, c'est un grand intellectuel, mais c'est un message qu'il t'a lancé. C'est un grand intellectuel, le grand frère Gassama Diaby. Il t'a dit, il faut construire beaucoup de prisons. Il faut creuser beaucoup de trous. Tu comprends ça là ? C'est un message, mais c'est des messages intellectuels. Mais comme tu dis que tu es un abruti là, tu es un abruti, tu es un retardé mental là, tu ne comprends pas le français, tu ne veux pas aussi chercher à comprendre. Qu'est-ce que le grand frère Gassama Diaby t'a donné comme conseil ? Organise ce que tu as dit là, tu dégages le pouvoir. C'est ce qu'il voulait te dire. Mais si tu penses que tu vas tuer tous les Guinéens là, tu vas mettre tous les Guinéens en prison là, c'est ce qu'il voulait te dire. Donc commence à construire encore des prisons. Commence à construire encore des cimetières pour les Guinéens. Mais tu finiras comme les Dadis un jour. Tu finiras devant les barreaux comme Dadis un jour. Toi, avec ton petit clan ethno-malinké là. Donc portez-vous bien. Partagez le petit direct là dans tous les groupes. On se reprend demain, Inch'Allah. Ciao, ciao, bye bye. Good night.